Manje wena nya. Ngitsho bona kade ngizihlanganisa so ah. Usizwa kwakho ngabona usizwa. Hayi kakho. Aze ngiyagijima khona. Uhambe njani thando uright? Hayi, uright. Uright. Awufala lapha. Ucela ngani? Eh? Ngani? Angithi siqedile indaba leyi. Indaba yani? Hayi, sibaye ukuthi wenze ngani into leyi nje. Intsha yani uthi? Angithi wena ungikufonele. Ngifonele phela. Ngabe ngithi mina ngilambile. Angithi. Wena wabe usithi mina ngikhatshana. Wena ngabe ukuthi ule mali. But ukuthi ingene ethando ungasize kuyenzi. Kanti awusadlanga, awuthenganga wena ukudla. Hayi ukudla ngigcine ngidlile sibili ngoba ngigcine ngidobha sibili okunye. Angithi uthe mina ngisebenzise yami ngizakungikhava. Imali. Mina ngabe ngikuthi izinto ngathenga. Wadla. Okunye ngigcine ngithwala sibili wena angithi uthe uyakungikhava ngapha. Imali yakho. Anti wena ngodlile wena. Ngitsho awukhanga anti wena ngithenge ngeyami wena uzabe unginika. Ngibuza ukuthi awula mali yini khonapho ngisithi ulambile. Ngathi thenga ukudla udle ngemali yakho. Ngithenge ngeyami wena wathi uzanginika uzabe uyibhadala but bengithengela mina emadeni lami. Sibale ngingakuhlanga ukudla kwakhona. Kuyamake sense khonokho. Wena anti ngodlile ukudla kwakhona. Odla ukudla mbani? Andingawungitshelile ukuthi akudla ngoba mina ngisebenzisa imali yami. So wena athi kumele ukuthi ulambe ule mali. Athi ngayisiyo mali yokudla. Ibimali yani? Kodwa ikuncedile phela anti ngeyakho imali ukudla ngokwakho. Kudliwe nguwe futhi. Athi 22 uzabe unginika imali yakhona. Hayi angikudlanga ukudla mina sibala ngizange ngisho njalo. Ngithe thenga ngemali yakho. Ngayekela ukudla kwakhona. Uzayekela ukudla ubuzadlani. Anti ngithe uzabe ungikhava imali yakhona. Kodwa anti wena ubule mali yakhona phela yokudla. Ngitsho ngcono indaba le ifike kusisi. Ifika kusisi kona uthenga ukudla ongokwakho. Anti ngithe uzabe ungikhava. Hayi. Nxa ufuna ukuinclude isisi wakho uyabe umuntu. Ngitsho hayi. Ngcono it's okay. It's okay ukuthi. It's okay. Asiyekele indaba. Zwana phela. Asiyekele. Okay ukuthi ngizange uthi okay yani. Anti ngithe uzabe ungikhava ngapha. Iye but why umuntu odla ukudla ngo. Yini engidlileyo sona kodwa phela anti ngithe uzangikhava.